Welcome back my channel. Aji bi narukina moikhan town, Longleng town te kam kuribole ase. To moikhan to ketia bi sapa nathakibo. Kam kurina ei witu lower para moila moila ase. To moila contents to moikhan kam kura etu electrical lai update kuri thakibo. To morom kurina skip nukurina sai dibi koina janai di ase. Etia para kam start hoise. Etu moikhan etu bandibole painting wire hobole ulai ase. To post tu etu ase. Light post tu. Etu Longleng town tu ena ase. To yate moikhan kuri kuri na jabole ase. Yate post uthai na thaka. Etu ase de. Yate notun line tanibole ase de. Mati te ekjon para saman botai dibo. Aro ekjon opor te enika uthi kena kam kuri de, ama khan la kam toh ekdum, ekdum danger laga kam ase de. Aro eman danger kam kurile bi poisa toh ekdum komti pai de. Ase. Etu ase. Aji laga yate aro connection ase. Jam claim toh uthaile bhal thaki. Yate uthi na ase. Moikhan toh enai tuk pai thaki toh. Etu kile koile, aman LT toh side kuri nathakibo toh. Yate bi tai bi clamp fitting, tai bi painting. Origin toh ekdum upor te hali dise. Saman ekta ekta patabo ena uthi jale moikhan uthi nai. Bishi risk la kam ase de. Ena kam kura ase moikhan e. Notun wire halibo yate bi close channel lagai na etu para. Sabi na. Hoi to. Hoile weather bia howa na. Clear net nolai. Ena ase de. Moikhan kam kura to. Utu yate bi pani khira time te bi opor te uthi nai. Moikhan la kam tu ena ase de. Mok jam etu tuita panda ani tanibi to. Etu saman ena passing kuri, moikhan ena patai de. Pani girile bi upai nai, ena kuri ase. Toh nohoa para na. Phelai dibi, nut khulibo napare. Hello guys, etu khotom hoise, letra toh sab toh. Toh last tak sai dia karne bishi thanks, aro next update bi thakibo koina etu bi janai dia ase. Toh moikhan toh hodai din bia hoile bi bhal hoile bi enakai birai thake. Etu para morom kurina subscribe aro like, share, comment kuribole toh napahoribi koina etu bi khatar para koi dia ase.